Tuni a, hilou le chila, chi album, la ana sa, Namkhankho singer, Pu CS Boipu na. Shooting kibol dan hi na. Na lunglhai nam lou ipi tam ti neo khat ga sei ti mu. I bai lo diu ham tua chu eiho hin kei gel a chila auto meeting a dia nam la. Hi a sim ha thovin, sim kiti le, i pu na ta chu kisim hen na. Hia chu automatic jao le, kei dei chu hen na. Hala automatic chi ka ngai dan hi automatic kiphal lou kiti ho hi, i ga lou to. Ken ka ha dei pon na. Hia chu i tho nga le lunglut ta tho a automatic hi sa ding. Ta chapa hi khat na jal a chu. Thi le thi hin le hin a laung kisim a, min gel khat kinei hin. Ole, ole. Tunin Namkhankho chu avelin katho kit tauve. Amasa sa boi khat umin na, mi hethem diu ahin. Kei jong boi sasa natoh ding tampi dalha kache kit ahin. Ipi dia automatic naman lou ham tampi comment a nan sei jiuvin, aboi ding um jeh a kaman lou ahin na. Chuchun kihethem diu ahin. Chu hi kaman u ahitai. Chi nam la tho a SM mu ding chu hiti pon na kum na nan bol ngei lou tah tah in. Sum tampi kisulut na kibol ahin. La chohna ahin. Lou le. Kimanchahna tampi. Asum kisulut hi mo thu hilou ahin. Ahipoi le tuni kimanchahna neo neo vlog kan bol kit ding ahi na. Na vet kit diu ahi. Sao tah vang kan bol jou lou ding ahitai. Na lang jing e, kum sen ko, i man hong nai. Nengboi. Mo ga, mau su ibo ve lam jo na. Ti hi kikit tai. Kadang agop tai. Tui don deu um lou. Ta hi. 70, ti ha 79% ham khat hi tahsa hi tui ahin na. Ta tui don lou a ki um la chup, Meitei ten chup thaba tiu na. Ei pa sei da ki ngoi na. Ti ho khi sa. Ki hi ti ta hin. Actor pu jong tuni kisan spec lha hi lai e. Ana sa mong mong e. Kin sei nge. Ema, i khat chu. I khat na shooting pia na ka kibe lou pi chu. Actor pu hi, thong khat up le phari na, fresh val behseh na. Chu. Serial tho dia jo. A Korean val ni. Thong khat up le phari na. Thong khat kyo tabang up le phari na. Su pha le na ta ni up nai fresh. Ana sai. E pu, mangpha o. Kon tho mong mong ve, heta he. Lam ha jeng he, numei pasal um la te a khang um la. Tuni, ka bodyguard pa he ma he. Ni jan um e. Eh, ge do. Bodyguard pa. Ka bodyguard pa he. Ka jao sa he ken ka ko. Bempun, cameraman pa guard, cameraman pan kei i guard. Acha. Ebe, ana ve lou chun na. Kei alai a kong a man. Kei guard a pan bo chu. Iti film, iti album tha ka nei u tam, ka kijo lou jong la last lang ai pan. Ka kigo lou jong la nung lang ai pan. So, ei banga chu min ru la kichi. Mi thum ka kijo lou jong la ning lang a ka di, ka pan tho tho. Koi hi actor khiu tham kya thei ta lou tu hero ga ti, hero pa ga. Tui tho ta. Ei ha. Amul hang ka chon ve. Nom he. Tuni ka nungjui ho he mo he. Telegram a follow le na. Hello. Tuni ama jong boi sasa. Thil bol an dalha hung jao kit e. Ma thu he ma pa cha mo mo ngi stress nu. Ale, tua hi. Next scene a dinga. Chi su ke deu ta. Mo thil e la e thapa. Mi boi lai ta. Fai. Ai ta e tha. Mi firing pe ta man la nom ta e tha. Nasa ma ma. Firing, firing. Firing ai. Chui. Chepa chu in langa ham khat ana. Gari ham khat aga het na pa chu. Kap leo. Na chu ka thei chu in a kijen le, kisukhan na. Ahi, amasa a kabol tabang bang chu kan bol kit diu hin na. Sangkhol jong kibang chet. Kibang na bai kiang na. Firing jou a kan bol u hin. Chu di. Apet mai ti. Ulsa hi makeup ulsa. Ulsa. Lotion a kanei ulsa. Ulsa makeup a kanei u hi chu. Firing jou a sin kikah u nasa mo mo. Ilop na ngai. I kan chu. Henge bai bet pa na bang jeng. Bai nang camera hoi mo mo. Vila hoi da. Chinese phone bo bai kia. Chinese phone. Kilhalel honin, kilhalel honin. Abia la lha pe ding tia chu. Lunggel seiyo. Lunggel o. Amasa message ho chu kasei in na. Ipi ham, thungai tah tah kisei jong chu kamun na, kipao min na. Ipi ham, anga la loi jong mi dim in na. Ipi le chi hi, officer Bompe hi. Ama jo na kai to din na. This month na, next month na. Ipi le hung soh ding hin. Ipi le nanga lal po hitin na. Coming soon hung hi le tai na. Hung va rei tai ti chu. Kan hisa hin tin ipi le. Kitoh thei mun tin na. Comment jih na va kon mi, ipi ham, mi lunglhai na thei, mi ma thei ho na. Bol po te ti chu kia kon na request kabol nom hin te. Okay, chu chu ne chi u te, viewers ho. Le, le, tua hi. Chi tu tai. Naosen jong pon tho jeng e. Chi tau te na. Okay. Tuni a, hilou le chila, chi album, la ana sa, Namkhankho singer, Pu CS Boipu na. Ama tuni hung kalsong kipa um lheh jeng e. Tuni shooting kibol dan hi na. Na lunglhai nam lou ipi ti ham ti neo khat gasei temo. Nang singer hi nan na. Hilou le vat na sam. Hilou ipi ti ham. Ibai lou diu ham tua chu eiho hin kei gel a chila automatic ngai dia nam la. Hi asim ha thovin, sim kiti le, ipu na ta chu kisim hin na. Hia chu automatic jao le, kei dei chu hin na. Hila automatic thi ka ngai dan hi automatic kiphal lou kiti ho hi, i ga lou to. Ken ka ha dei pon na. Hia chu i thong a le lunglut ta tho a automatic hi sa ding. Ta chapa hi khat na jal a chu. Thi le thi hin le hin a lang kisim a. Lunggel khat kinei hin. Ta ka tu sa genthei ta kibol hin. Ahivang chu ka lunglhai mo poi. Hijeh chu pasal khat hi na jal chu. Aging thei ngen ahin, thi na thei ngen ahin. Cartridge jong lolhing kasa jing in. Jing chan ahivang kalunglhai lou pa themkhat um thu ne, abon in tuni ka mu kalunglhai ti chu. Chi album hung soh kal. Nga le um lheh jing in, hung soh teng ina vet deu hin um ta. Nang no, chan chu tante.